Abodiemu nyansani edi Nyankopon asomdwe enkam no mienu. Ene abodiemu nyansani edi Nyankopon ne nsam kokoro konkon gimo ode soma yen agenko eskuso no. Ensama bamato din se ensafo furoi ena odi agu boto da dai mu. Se onipa bi pese wo yen kwan so yen krankra na se wodi bi be fremu a enkrankra no ɔsɛn no adeɛ bi a onipa bi yɛ bi so se we na meyɛ no ade ade foforo bi anka sa ade no behim pɛ ɔsɛn no ka Matthew asempa yen agye ansa na nyame asem beba ne yen agye nko Yesu ana Yeshua no so beka Onyankopɔn asem konkwa gem kyire nipa na se krofo no omo ye enam yifo a na odi enam yifo no abu ebe se ne ebe ya se won beti ase endimra yen agye nko Yesu ba awie ya se na Yeshua ba awie ya se no na Jewfo na Israelfo no na omo nsa omo nom ana omo guso ende omo guso omo nom no eye wine na wine no na omo wo aboa ngoma na aboa ngoma na omo de wine gum endimra Yesu Kristo ba no wodi ye ho abebusam ema wo mo tizakinga Matthew asempetre yan kunchima yidun so no a ose nanso onfa ensafoforo engu yoma kotokuo dadaa mu enya saa kotokuo no bepai na ensa no afi agu na kotokuo no asɛn na wode ensafoforo gu kotokuo foforo mu na ne mienu nyinaa ayeye wobu saabei esansa ye bibusam na opesa ochire minu mienu se yen agenkwa Yesu Kristo ono ne ensafoforo no enu tino untimi mfa ensafoforo ma mewura ensadada no so de ensafoforo mewura ensadada no mu a na enipa dwene na eseye entiase wo yen agenkwa Yesu nsem mu no enipa ntimi ntiase efise keka kakra ni eyi abeka kakra ni keka kakra ni ebeka na eye nipa adwini yeye enti me ahunu to me ni ahode e wo Yesu Kristo ni nsam kam enti ni yen agye ko Yesu so bae no oyi emradu no eba na pam fufuru eye the new wine yagenkan Luka asempa itire aduonu mienu chichemo ya aduonu no Luka asempa itire aduonu mienu chichemo ya aduonu no sara nso na owie adidie no ofa kruwa na oka se kruwa yi ni apam foforo memoja mu mo ne mo nti orihwie guye weni apam foforo wenti na mahwie mi moja maguo apam foforo no the new covenant sekinka Hebrew asempa etire ya enwotwe tima ya enso no a osina se osi apam foforo boshe apam foforo boshe osi na sanka ni apam no ni asemu a anka woren hwehwe de etoso mienu tobre yen agye ko Yesu wono eno wodi ni mpata agye abewu agye adasa wo mo pese wo mudi nachi udi nachi bia na di nuksu kwen wawu amam wono ni apam foforo no apam dada no emunsem bia wo mu bia no yen agye nkwa Yesu atranfa banapam foforo enti ne se apam dada ni ho a yenya apam foforo
enti apam dada mu nsɛm no ɛyɛ nsɛm a yɛhunu onyame kɛseyɔ adiifo a onyame fa wɔn so yɛ adwuma na wɔn adwuma ne tumi ne n'ahoɔden mu afei mmerɛ biara ɛwɔ apam dada no mu anya adwuma ɛwɔ yɛn Agyenkwa Yesu Kristo nhyehyɛe mu mmerɛ biara ne hɔ ɛwɔ apam dada mu a wobɛtumi de awura ba Kristo mu efisɛ Kristo ne apam foforɔ no dada biara ne hɔ biam dada nhyehyɛe apam bi a ɛyɛ mmerɛ biara ne hɔ biam yɛkenkan Luka asɛmpa ɛtiri a ɛyɛ edu ne nhyehyɛ mu a ɛyɛ aduonu nson no ɔse na obuaa sɛ fa wakoma nyinaa na wɔkra nyinaa na wɔahoɔden nyinaa na wɔadwene nyinaa dɔ Awurade Onyankopɔn na dɔ ɔyɔnko sɛ wo ho mmara no nie saa mmara du no efisɛ medɔwɔ a menni wawu medɔwɔ a menni adeɛ medɔwɔ a mema mɛfa wo yere medɔwɔ a menkasa wo ntɔɔ so medɔwɔ a memmoa pɔ kyinkyim nyi sika ɛmfiri wɔ efisɛ matie abɔdeɛ mu nyansa na agye Nyankopɔn asɛm na medi so ɔse dɔ Awurade sɛ na ɔdɔ wɔ no efisɛ ɔno wɔbaeɛ no ɔde biribiara yɛ no kwa abɔdeɛ mu nyansa na agye Nyankopɔn wɔbɔ soro abɔ asase bɔ mu nneɛma nyinaa no wɔbɔ no kwamaa yɛn si yɛn mfa ne yɛnhwɛ so ɛno nti no Yesu Kristo na bɛbusi wɔbu yɛ no yɛntimi mfa ensamono no ma megu bɔtɔ dada mu nyɛ sɛ ɛbɛpae apam dada emu nsɛm apam dada ni hɔ a foforɔ ba nanso nsɛm ohun nti ɛna yɛn Agyenkwa Yesu Kristo ɔbɛsom ya na ɔmtaaka yɛsɛ ɔma mɛ saa asɛm no ɔbɛhyɛ ne ma ɔmɛhyɛ ne ma sɛn wɔn ɔbaa yɛ nyinaa bɛdi ne ho adanseɛ na ɔmɛhyɛ ne ma ɛsɛ ɔbɛhyɛ ne ma na pam dada no mu nsɛm na ɔbɛhyɛ ne ma na mmom nneɛma bi a na nkɔ yɛ nyinaa ɔbɛtenetene no apɔ ne asisia no ɔmde wɔ Nyame fie nyinaa no ɔbɛtenetene no korɔno no mu bɔ Nyame fie nyinaa ɔbɛtenetene no korɔno bɔ ne Kristo mu kronomo ewu Nyame mu eni Kristo mu sikagyeje ewu Nyame ewu Kristo mu no Nyame mu no eni Kristo mu adeɛ bia bata sofudie wɔ yɛ mmere bia wɔ pam dada bia no eni uhuru ni Kristo mu ni Kristo mu eni Kristo mu sekenkan Roman fo ngoma etire edu miensa ntijimo yɛ ngɔtɔ se muni obiara ka ɔsɛ nokora dɔ ɛnokora dɔ muni obiara ka gye sɛ ɔdɔ a mobɛde dɔ mo ho na deɛ ɔdɔ no yɔnko no awie mmara no so di na deɛ ɔka sɛ ani awu ɛnsa awadeɛ mmɔkorɔ no ɛmɔ ne mmere adeɛ no na sɛ mmara asɛm biara nka ho a wanka ammɔ mu anhyɛ asɛm yi mu sɛ dɔ yɔnko sɛ wo ho a ɔdɔ enye ne yonko bone enti odo ene embra no esuti wana obetimi ne krato ama onua gishieshu anko a ono obedo oyen to so ne enso no eno ti yentimi eno ti na ne no Kristo soma ya den wesisei efise yɛde ensada daa no ensamono no yɛde abegu bɔtɔ dadaa no yɛde Yesu Kristo nsɛm no asan bewurawura pam dadaa no ɛne yɛkɔyi pam dadaa no baabi a sika wɔ yɛde aba bewura Yesu baabi a Yesu wɔ enso kenkan baabi a wuhu no etino ama nyamesom Kristo som no ayɛ nwonwora na nka yɛ nyinaa di wɔ wura na chi wɔ ne ɔkwan no kura ne nkɔ bi nkɔgya ne nkyɛn gye so ɔnam no so na obi a ɔnam no so ne bɛkɔ ade ne yɛnti ɔno nkɔ ne yɛ ɔno nkɔ a ne yɛde bɔtɔ ensamono akugu bɔtɔ dadaa mu
Emma papa ebede ni ati nyame asamase ebede ni ati Kristo asamase ebede na Kristo adwuma na ati ne nsam ko tima ya adwuma ya kan bom you were the old covenant and the new covenant you were apam dada and you were apam foforo emom twere kunukuni emom krojuko nya baako eya ho do mienu apam dada nko na apam foforo nko apam dada nko na apam foforo nso nko ana se ensanso ejinama honhon kronkron the new wine the new spirit oni Yesu ensa foforo honhon foforo honhon kronkron apam dada mu no na abodie mu nyansane de ngonkron na difo na oje na ade luufo kra no mu ni bi luu asofo no mu ni bi no mu ni bi eno tini yan agye nko Yesu Kristo ne bebu minu mienu atan eno tini nsasa minu mienu ya menya adwum ye he na mu mientie Kristo ne nsem kronkron na konkwaji mu no se na be ya betima tie no ne afitima fa Kristo obi chia wa buza zo ze osi Kristo adom na Kristo adom a na adom odom wo san odom wo san odom wo san ana obi sisi wo obi ton niam wo di sisi wo wo ton niam sorofie di sisi wo wo chinchi mo se di ska wo sorofie wo adom na ne san so ti ase me say o hia no enuru yo tamu du se memewu amekọ wo tamu du abewu amekọ adom ne se wo yi wo free saa atwerefo ni farisifo ni saa sodisifo akrofo asofo no nsem moni na ho na nsamono butina opura no wo bom na bie no a obebie woni mo no kora no na me nhyira wo ene da